Jotono khulumkha ani channel o. Hwnkhe tabuk norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi, ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnam. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai, omo rijak kha Agartala Government Medical College ni bwkhaktwi. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. Omo khe official notification, omo Agartala Government Medical College ni bwkhaktwi rijak kha. O notification rijak kha 8 tarik September 2022 o. O jaga o twlangjaknai field attendant, omo temporary contractual basis wngnai. Hwnkha hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi, kaham khe saimana bagwi education qualification rok tamo nang. Hwnkhe o jaga o name of the post hwnkhe to field attendant, oro kaisa no post tongo. UR ni bagwi o jaga o chini borok rok bo apply khlai mano. Upper age limit tongo 25 years, duration hwnkhe 6 month. Oro minimum qualification hwnkhe 10 pass hwnkhe no tei logi o 2 years experience tongna nangnai health research field in government recognized organization o. Hwnkhe monthly borokno rwjaknai 15,800 khlai rwjaknai. Tei o jaga o sajak kha je, je candidate eligibility, eligible candidate rokno borok, borokni biodata application format norok ang ri rw ani description o. Tei norok joto documents scan khaiwi 17 tarik ni bisingo borokni email o ma rohornai. Oro email rijak tongo, ang o PDF no bo ri rw ani description o, norok nai naidi. Tei o jaga o academic performance for relevant degree ni bagwi hinkhe backup 5%, 5 marks tongnai. Je je percentage oro rijak tongo 80% ni slai kwbang wngkha, hwnkhe 5 marks, 70 to 80% hwnkhe 4, 65 to 70 hwnkhe 3. Hwnkhe relevant experience ni bo tongo marks, o jaga o 3 years ni se kwbang hwnkhe 5 marks, 2 to 3 years hwnkhe 4, 1 to 2 years wngkha hwnkhe 2 mark, 6 month to 1 year wngkha hwnkhe 2 marks hai khe rijak kha. Tei o jaga o joto relevant documents, mark sheet, experience certificate, tam tamo madhyamik admit card, age proof, scan copy, recent passport photo, along with the oro self declaration bo nangnai sakha. Norok 17 tarik September 2022 ni swkang borokni email o rohordi. Hwnkhe je shortlisted candidate rokno sahorjaknai ulo written test hai khe interview najaknai obo. Hwnkhe oro class 10 unreserved post se obo kaisa post no tongo. Chini ST rok bo oro apply khlai mannai. Hwnkhe norok tomungno norokni experience rok tongkha hwnkha hwnkhe norok khlaina muchung khe khlaidi. Obo wngkha hwnkhe application form. O form no norok photo rwui je nangkukmani o jaga o reference advertisement number bo saka o tongo. Notification download khai khe norok sai manai. Hwnkha o jaga o name of the post apply for, norok bo post o apply khlainai. Tei name of the candidate hai khe je nangkukmani date of birth oro rwbaidi. Je nangkukmani norok form fill up khlaiwi 17 tarik September 2022 ni bisingo norokni joto documents tongmani bai norok borokni mail o send khaidi. Hwnkhe o jaga o name of the examination pass hwnkhe oro class 10 ni simi rwdi, class 10 hwnkha hwnkhe oboni ulo serial number 1, 2 o class 12 ni rwdi, 3 o graduate khlaimani hai khe rwdi, oro subject division rok tongo hwnkha hwnkhe experience bo rwdi, norok oro to experience nangnai no, name of the employer tongo, period of service buphuru ni simi khlaikha omorok rwdi. Norokni application form o fill up khlaiwi norok 17 tarik September 2022 ni bisingo borokni email o send khlaidi. Hwnkha hwnkhe je je candidate interested tongnai to apply khlai naidi. Tamungno norok khlaina muchung khai obo class 10 pass logi o experience tongna nangnai. Omo hwnkha hwnkhe AGMC ni bwkhaktwi tei joto joto document je nangbaimani norok already 6 month ni bagwi field attendant twlangjaknai. Hwnkhe norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng situng, jotono no hambai.